Puila jotono hambai, chini joto media songno norok haino swmai baksa tini oro phungni simi no cover khaimani bagwi. Tini sak jora je cover, oro phungni simi je naimani every polling station o yang nini Killabari hoite tabuk sak jora ang o sok phai sokha Takarjala South High School. Tabuk sak jora kuno kebengmung kwrwi. But ang khnakha je oroni batainai BJP ni wngwi chini takhuk Nirmal Debbarma, chini Nirmal Babu bar bar arono complain khaio je bada biti srishti wngo, je polling agent ma tongya, je borok aro vote thangna, vote nani hwnkhe mana khaijago. Si ang nukha, ang even aro bai bo ang niji personally kok sakha, kintu amo hai kunu bada biti kwrwi. Ang ki hino, democracy o jotoni rights tongo. Vote bachanani bagwi, fight khainani bagwi, and fundamental rights tongo. Every citizen has rights to vote. Vote no kebo kasui maya hai se. And bo to abono sida si siya. Haino nakhe ba tam sanai thangdi bacha di hwnwi tabuk oro bacha rwgani bai dam hai kok sai tongkha hwnwi abo khwnao je bada srishti wngwi bar bar, bar bar aro no sai tongo repoll san tongo. And norok to khwna khwna chwng je election commission chwngno sakha, even chini counting shift khai tangjakha Bishramganj ni PWD office o hwnwi simiya chwngno ang notification mankha. No problem. Si jephru borok rok kaisa uansugwi, thansano uansugwi vote rwkha hwnkhe jeswk phano abo tei seklai manya. And bo abo bini bwkhao bo sak sak bo bada bidi khai. And bini press briefing o nukha je bo niji bektigoto vote rwphano phaiphuru bada bidi khaijak hwnwi. Aboni bai ang oroni sector officer bai malaikhe swngjakha. Ang every sector office thang swng tongo, kunu problem da tong? Kebo bada bidi da khai? Kebo problem or suda ki? And jotono sao no. Mane aaj tak tini sak jora twi Takarjala o aswk election wngkha. 2023, 2021, 2024, amo hai tini sak jora peaceful kunu nukya kunu borok sao. Ekdom peaceful khe ADC general election choli tongo. And kebo bada bidi khaina kwrwi, jotono jani jani phaio vote rwi thango. Ang abono koinai, jani hamjakmano jotono vote rwnai hai se. Ang tomono oro BJP ni BJP no vote rwnai, Mothano hamjak hwnkhe Androsno vote rwnai, Thansano hamjak Thansano vote rwnai, aro tei tamo tongba CPM no hamjak CPM no vote rwnai hai se. And bo sio je, o je Takarjala, Jompuijala constituency o borok tabuk kaisa harinani lokho o thangwi tongo, abo sudu tabuk ya. 2021 ni simi borok abo sikha manjak, National Party rok o jaga o kuno bumung peri maya hinwi. Aboni twino o Takarjala, Jompuijala o jese phano contact khai tongdi, borok jese phano sai tongdi, abo useless hai se. And abo kuno dino wngya, and ang koinai jara jara tabuk nai tongnai rokno bo, jara kebo vote nani bwskango phaidi phaidi hai se, 4ta jora time tongo. Jotono everyone has right to vote. Abo chwng sabno bada bidi khaina ba. Aboni bagwi Nirmal Babu je amai allegation tongna ang belai mwnwi kothok jago hai se. Because he's, bo ekdom funny actually. Mane ekdom funny guy. Bo saimaya, bo niji bektigoto sak sak sida si candidate ni meaning tamo. Haino chongjakha BJP ni pet of bung police phaikhe aswkno candidate hinai haino phutung phutung guri tong hotong ya na. Ang khe hino, are mane gonotontro ni bisingtwi luku je chongwi rohoro bono kwplai wngnai. Nono hamjakhe nono chongnai, ano hamjakhe ano chongnai ta tamo. Abo to clear message. Aboni bagwi bo tabuk hwnkhe tamni twi aswk ba arono twi bar bar sai tongo je bada srishti wngo polling agent, chwng bongni polling agent phaimani to chwng kunu khainani kwrwi bo. Chwng bong nok nogo thangwi to, "Oi phaidi tong phaidi polling agent tongdi," hinwi maya bo. Aro kwbangma IPFT ni polling agent tongo, Congress ni polling agent tongo, but why BJP ni tang phairokya ba? Tini Ramdol hai jagao bongni BJP ni polling agent tongo, chwng kebo mana khaiya, lokaio tongo, tongwi tongthung. Because abo bongni rights, abo bongni rights tongnani bai kebo mana khaiya, kebo adhikar khaiya. Karon omo bo je tabuk omo hai rok kok sai tong hwnkhe, abo hwnkhe politics ni zero knowledge and politics ni kuno knowledge kwrwi borok rok samai khe sao do. And abo to abo chwng tini srai srai nukha je khoroksa qualify kwrwi leaders, khoroksa qualify kwrwi candidate o kokno sanai. Ang khe hino gonotontro ni bisingtwi choba khainai, choba khai je lukurok tongo abono kwplai nai, kunu kok kwrwi. BJP ni wngwi batainai borom gwnang Nirmal Debbarma. Bo hwnkha hwnkhe bo polling station o bini casting khaijakmani tongmani. Ang tabuk bini right bini polling station ang thangpaijak. Ani norok nukgo nuhukha na, abo wngkha bini polling station. Ang o jaga phaino sector officer bai swngkha, jephru kebo BJP ni hoite, CPM ni hoite, Congress ni hoite, IPFT ni hoite kebo phaikha hwnkhe bada bidi rok khaijak. Hwnkhe borok sao, no, omo ekdom peaceful. Kichu wngya oro, ekdom kwchang kwchang tong kwchang ni bisingtwi oro election choli tong. But I doubt, ang uanao tamni bai borok oroni shifting khai tlangkha. Tam reason tong. Yang kaisa 17 by 18 tongo o jaga o, 17 khe shift khaijak, 18 khe shift khaijak. Tamni bai abo ang kunu pal maya. It's okay, karon election commission bongni yaphao borok muchungjak ma khaini. And moto srai srai moto election commission to Manisha ki ungli mein nachte hai. Ang bai je borok muchung twi khai tongo. Ang bai no problem. Jesa phano ungli mein jitna bhi nachni nach lo. 17 tarikh mein result wahi jitega jo Tiprasa ke liye jo kaam karta hai aur Tiprasa hi ADC ko bhi प्रशासन में फिर से वापस आएगा, ये पूरा नो डाउट है, एकदम बिल्कुल साफ है। And public rok bono sao, chwng 17 tarik bai simi naising tong simi sao. The results, good results, and abo positivity result, abo kamo phaini 17 tarik kun kok kwrwi. And Nirmal jese phano bo jaga phai negativity khainani kiri kunu negativity sector officer ni ground level o kunu kwrwi hai se. Je ground level o je report thango abono hai rotri bo sanai bile. And tumunu ground level o hamya wngwi tongkhe sector officer wngthung, nini RO wngthung, AERO wngthung, borok khe jotono tangwi chala kok sanani ba. Because o je Takarjala Jompuijala wngkha, karon jotono sio, mo jotono thansa o tongnai, and abo records o tong hai se, records 2021, 23, 24, tabuk 26, records no tabuk wngnai hai se, no problem. Amo hai, amai jeta ability kwrwi, quality kwrwi leaders rokni kok khnaui borok kunu confusion tangdi. And jara jara kwbangma sai tongo je counting ni sini venue shift wngkha, aborokno bui kwbangma tension tongo, ano kwbangma call khaikha, aborok khe kunu tension nang nangya, just kwchang kwchang tongdi, kwplai no wngnai je thansa ni mario tongwi thansa no kwplai wngnai. Okay. Koijon na bisi ya? Dui tin jon ta. Khobor, khobor mankha sab sab complain ho. Phone pi sab sab complain ho, bisa ang phone miss khaikha. Good na? All good? Kuno disturbance? I think maybe ADM has visited you. Yes. Thank you. Thank you, thank you. Can I check? Can I check the name? Can I check? Can I see? Can I check the? No, no. Can I check the ADM? আচ্ছা, কত? কত? 861. Casting হচ্ছে Aro sinda do, election basa la, yang kita basa ba. Everything is going well? Everything is going well? No problem. No disturbance? What is the number of the voters? Election agent. 23. 18, 23. Ar tabuk swk jora bwswk casting wngkha? Tabuk swk jora second round no 324. Bwswk rok voter tongo jaga? Oro 601 vote, vote tong. Tabuk swk jora bwswk percent rok casting ma khlai? Haito 30, 40% bo tongkha. Tabuk swk jora tei kunu jwngjal rok? Jwngjal kwrwi. Hwnkhe obo hwnkhe kunu jwngjal kwrwi tabuk swk jora choli tongkha na? Ang girja haphaikha. Norok bo line bo log wngkha, borok bo kwbangma. Belai se kaham wngkha aro phaimani chwng. Ang tei hachal ma tongkha. Nini bo back khaidi, back. Eko, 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 600, eko, 50 tongo. Abono baire thango kwbangma tongo. Tongo. Current phungni simi tong, horni simi tongo sir. Hai. Di lama ko bai kira di.